sakit kanya umadayo ta denam balunek nilagip managsulsuluta umanayen aragsa ngasikan tayin na nakita. Iyawat mo biyag ko dahil taimam nga iyapros mo tuy rupak di kanto makita salda tuy biyag laglagi penak anak gayat ken ka adayo ak tuman di taarpan biyag ko ngem lagip mo agtaeng tuy kaunggag nasakit man ken ka adina makita ituram uray ket subyanan ka. Mo tuy rupak di kanton makita salda tuy biyag laglagi penak anak gayat ken